aprang sini itu main pen kardong pa jirlo kardong to pini radak cetong hang ko alam nge itu isini so dak alam cet ani do nasi alam bang nge itu kiceng si ke lah non along western bengalong Kironi Rens made Southern Rens Kironi along Kapalo Ranger IC Ranger Harsing Kramsa Alangli Lapen Alangli Korte Karbenglong Autonomous Council Pen Hala Forest Board Chairman Sar Kramsa Alangli tum Bahani Lapen Indu Tulang Noyan Maya Alangli tum Bahani Celang Pen Corruption Mate La Moholdar supplier tum kan kapas iksak dun Lapen Tangka demand dun La Sobut Hasin Nilitum kan bonji alam yang lakuin lo alam ni harsing Kramsa that mangajon ajil dinggalan 3 months back sedolan alam ni nang join that pen after decay of it alam ni system totally lagu hadak aprang gitu ranger lapen hadak plan lapen atum forest staff latum pen adu ko be arul alam ni arjuje alam ni arul ka silam ke lakuin lo je Moholdar lapen la supplier tum long dumper long ranger pa 300 sigru lapen Moholdar tum all royalty clear namu tum non divisional forest office hamren dam sa me checkame tame royalty clear lapen alang itu illegal se claim totally ranger lapen kiba forest board chairman alang ni joined pen 10 years up to non anam tame Harsing Kramsa alangli Ranger di Charge Bank alangli bang tangka kilung lo, lapen aniban si tangka room lo je par gari long kiba 300 alangli 300 room pulote anisi 40 gari dam pulote 12,000 alangli income anisi Forest Ranger Harsing Kramsa alangli lan lason si kiklem bom lo alangli amet hangke nang ceru munde si noyan noyo quarling pan kiba minuda Bengali also pan alangli pan India si hala dak Anibang mana dadagiri teks ason si alangli early morning pen evening han wana jadi hisab tu masih alangli hisab pau ading sam nong te alangli pantang kajumanang kayak di la kajumanang kayak ranger aparman lo si alangli kaita han kong lo la pen dotula la so kha jong si molder supply tum tame kitia ba jong si cash available pada problem tu pak lote alang itu Google Pay pus tami Google Pay si hangang nilai tu nong approve do nilai tu nong so pete nong pipo Google Pay payment nong jong si cash jong sa available Google Pay si alang tu kan pinai Harsing Kramsa aparman noyan nayo ka Google Pay si nomor along si alang tu hansia nai lason si jong si kitia apa jong si tangka si tonti chat pen alang itu hanan insam yang dia blote next ani ke Ranger power se dikhai po kampon check itu alang itu lason si nilutum Moholdar supplier lapen adu ko public anta harassment pipi ko alang lapen dutula laso hit ciklu John susi aprangan lo forest board chairman bustami alang li ciklang lo kebang cingge alang li ladak Kironi nang ciklang lo alang li bang kan nilutum Moholdar nang cetong supplier nang cetong ko nang cetong lo cara li long nilutum macingki alang li ki puceng etilo penap pen nitung kam ke bondo kam bonai hari kusono kamponi ke kota pen lo ni forest board sinang than lo era pen kampon cek man itu kampon cek lo de kampon cek lo la so fit next ani pen cingki lo kusono kampon cek ke pula o CM program hari kusono CM program kuma nitung bis reality clear council pen totally reality governance nitung complaint genuineness nitung complaint ke pilo program ma alang ling pengen jong si complaint ji pote itu masih yang 500 party long mane percentage pini bisa alang li start hikam san inje lagi non dili de mulia dobe kadang nitung supplier to manutin tan kan thiki nasi aman nitung men ya kosono garbeng long sian la anar lingit ya murid si ladak party 500 kuson sinang percentage lagi nitung totally program lagi nitung non siang cetami pemalang bang ceterak man next ni award celar kan oh siang percentage kan nelo non ke matro forest board percentage par gari long 200 si itu man nang roman ko jong si par gari 200 pipe pro de ni itu ni ke sang ki pon gari sulang le si alang le sarti kam sapang jeda lapen hadak
la so pong chubong se julang la so ki kan tumte ki pilun e la harassment na joini la si ang bong long bong cek julang la so pit kuli pen up to non an anta lang li phan ke farohini an isap ke la sar ke ramza phan ke forest board chairman ke ipon bolo ni le to la se alaman ke alang itu declare bang ya lagi teli chok je jadi laso illegal ranger bang 300 lapen board chairman 500 kilo pon lapen jalan part jalan long signature pan ranger bang 1000 cn laso khak nilitum bang cecak on isi nilitum tumi kirni kiba dated kirni bias long nilitum 23 ani long bang ke first nilitum ka bang long cm alang li apan nilitum ningche thedo kok se alang li apan nilitum complaint letter pida nalitum antok lang ko complaint letter nilitum pidam council long sidam la se alang li nilitum munit kyong gathering angno sinang che chaglon lason illegal jong se ahok ni phan tuk nang pido dete ni action and back itu se alang li final decision na pida lata las nilitum ning theo lapen dotula laso phin nilitum next time lo lage 24 ani 24 ani nilitum mane soka cecak on isi nilitum la survey from sa lapen noyan nayo lapen range officer in charge harsing from sa pan nilitum alang litum bang thomhan tame FIR pidam delo la sinon FIR pus tame alang litum han case register ado la si la so puthak survey from sa bang patumi evening upper road fresh meat ke hangdo khirni from my belong alang li fresh meat ke hangdo alang li lason si ningje dak survey from sa mane nili sa ne sa thekram sa sen model supplier birmoling leng long jong si kai si bak nili kichudum do ko approve do protein pen na birmoling leng angno masi nili birmoling leng angno masi nili board chairman ta resign da ji lapen party long petame BJP long petame chiut bubipu nangli chiu ya dom do ten mon mango nil long voice record nangli nil long tangkana di man lapen tangka nil long pen kon mangi pona voice record di non do lapen media all do alang li to man pilap pola so voice record la si start hekam sa nangli dom do pete non report nang ong ni tum 2 hours nang ong ida nangli resign ya dom do mada jong si to pete non mango la lo final nangli open challenge mati open challenge mango dilu tum long non ranger ko an si tangka nangken enma lapen nangli kon an si tangkana hang masop nili mobile long record do nili tum anu tinong do khailo non ke la si nangli tum han media tum han pachinyang tum bang laga hello nili tum la non press meet do way out nili manon so pilote nangli tum han la sarte gram sa tangka ke hang la tutelia voice record bang nangli tum han pindap ko ni la si ini nili sonalam ninjeng tum nili tum Karbeng long Autonomous Council ate hai sir Dr. Tuliram Nonghan Phan nilitum ning chetepe alangli sonwet award sinang niji dun pani sin nilitum complaint letter ke bi hutame alangli ningje dak jong se la ke chok che approve do pruten nili action and back ji kusipu la sin nilitum hadak a public kado ko betum demand ke la pohelo first ke la harsing tramsa alang ni thang ke thekave only IC ranger lasi hadak ke ai kheroni long ke area ta thetan la sila sona ke thek themunit la pen la son amu gang benit na ke bibedet nangji alang li athema forest department ke isi thedum department ako itu ma CM sa hanse ka pabodnam ya son sia lang ni non tengde dambong lo athema tangkarum tapare kote lage CM mustame alang li man kemisen ke abok beda ipa pusini patha lase ako fruit dolo nali tum pining leng pong son stop news long se thelong la post rar ke kam sa ko koson si ke klem lo lapen alang li iltom thelong lo tim kar beng long kane sir Tuliram long hang all kar beng long development ke klem iltom thelong lo asik tin long tamet towar dikupen ke chinglo pat dogo belon towar mission sensi thelong lo lapen towar chop kali all rounder development se alang li klem lo nilitum kato beta ning thepe lason iklan ke mission kado beta cerap ni lapan support ni nilening sambe sir Dr. Tuliram Nonghan sir kan alang li kan nilitum ning thepek lapan rada tum alang li pan singon report cholang dinglo je sir thekram salapen harsing tram kapan alang li transfer TBG lapan action ke anji ke alang li long se non apor rat tum hong ko ni lam se lam thekam tum pardon tangte forest board chairman sa akhir sa thekram sa press meet along kanin je do muka tum ke illegal pen si sang tip khuro ret bo alam phutang nang tum hin ben kopi log pu
illegal ke thangka belo lagi ditum government royalty clear nangli tum non divisional forest office long nandam kami royalty ni tum pura clear CP lapen royalty clear an par anda alang itum kupisi keklen makai nilitum nangli tum non dapran ko non minute ni pilote nangli tum stop voice nang pila po sa tigang sa poma mohalda poma supplier pansi dong pipi ma lagi lah dat dia pusi adulo sitami nililong approve to nilitum non dong pipi tangkanan konoy lahai tangka ke hang baru bom lapen ison alam sar de kam sabang isi karton cela mai do alang le nilitum non tangka nan timang nang hang lo sitami ajo por tangka nang kum ber nang dingong de amli epong nililong tangka nang kum charia lilong lage ajo baji crazy alang li tangkan nang kom lage 50,000 si nilifanang hang nilitum business do nanda rong pisang huban si nilitum cetong do alang li hang mat alang li amin hang hala council ben kipi kiwa Scorpio agar ben alang li hang lo nilitum sa cetong lo laban alang li hor kang ria mut sido hor kang ri ben si alang li tangka suri poket nang pinai si mami te klep bedan lo alang li langsung si arita nang jarang ni kan ni ke pila ni si poisa nang pila masih ni kan ke kuma kama be ni poisa langsung kote nang kibe pu ni kia golang eta nah ni pilo bialo ni poisa suling boy pilo nang dengde so poisa poket ke suri poket ke ni nang suri poket ni bu la si laso sistem ajo checker mang ke doni la si so poket hitung tukten ni kompen pilo affair tame pialo kes tame alang ni pang start alo langsung aku dua tulang ajo kiruni kini long lang Nepali tu kan adung mustami alang li pas ko ni hong si ko sabi duma alang li nang kerak do bo kali arlo si hai ke isa kita mo nga lo alang li tong poket mo mandame live blog lo alang li si para live so nang kote 30,000 ni Tapi total ko ano na li akhir sa gram sapan sa kita non ini itu nilito mo long bet 140,000 140,000 yes si bisiko ya lapen alang li bangke lapen kiba bisibha kita pa hala render kipa ngomong bang ditun kias ame available ida Google Pay pen sami dia di name teman kita Nanti ranger pani ko ano tangka kita nang render ke dolo lagi kenapa lo 4-5 lakhs kopiamen kan sila si hala bagi kilo party si rumor ke kena 60 gram sa bagi hopen hu Sorry, party lu, party si lagi 200 si lu. Kama tampil. 60 gram sa bagi part trip 200 Oh, hala part trip 300. hala bagi part trip 300 300. Last punar lu lo. Asma non tim gar bengong long strong lo am kam iklan ke be itu peklong non alang tim gar bengong long ke dunia or doma. Alang li non apor patu press meet GP birmoling leng mohol da dong si sikai siban ni gichotun ko prote bermaling leng anu masih ni first board chairman pen aku je thang pen ni punale tum long long le so press meet alang li video alang li dom si dom go prote ni tum 2 ghonta dage bang di bangoy la pen la so fru along ke nang li no si ni tum kilo cheng bolan tani prote la pen la rak penana media tum long ke li tang do so lam alang li nom che kiri ta hailo ba iso lam nang ke inek tang tum du he alang li la alang ni de lo koi kapang len jong lo bo nang ngai la pen design ni mene kusi rat tum ke di prong lo ঠিক আছে এতিয়া অসমীয়াত দিব হা হ'ব এক মিনিট Thank you, Baba. So,